Ado Jahoba de Batam, Nina de Batata, dang jadi maraku pau bayanomu de Batam. Patik paduahon. Dang jadi ganamu, dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di turu ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni de bata yang gosoture dalanna ay ohona uhumna dosogot akan namarsineang di guarna. Patik papaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonom arima ulahamu nasa siulaumu alai yang guari papituhoni ari paradiana ni Jahoba de Batamdui dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ai dinaonomari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibahinido ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai atong mangidogo mahita tu de bata lau mangulahon na hobar tu patiki. Tatopotima dosat nagodangi tuadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo napatupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakun dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai.
asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha perseaon, lau mangkotapon nasa dosa dohot roha pertibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelian na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalan nasorat, hupa sonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu ma sian au, ay nalabok duau, jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan todi muna. Ay labok do augaku, jalan yang dohot nahu haporsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata turupe epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di Efesus onom mamuk kasian ayat 20 sada sahatu ayat 24 tajahama marsikat surin. Efesus onom ayat 20 sada. Alai pabuone sitiki kusdo tuhamu saluhut nai. Asa diboto hamu namasa diau rodi ulauku. Ai ibana do dongan na hinaholongan jala parhubas haposan di bagasan Tuhani. Dame ma dia kadongan duhot holong ni roha rapon haporseon sian debata amai nang sian Tuhan Yesus Kristus ayat 24 rapta jaha. Asini roha ima madongani saluhut akan namarsihohot makaholongi Tuhata Yesus Kristus. Songonima sahatna mertua do natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen.
tahati dakon maha persiautai, songon nahina tidakon ni dongata sa porsiau di sadok pertibion, rap mahita madok. Au persea di debata, ido ama pergugu na suatu dosan, na tumapalangit dohotan. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siat tod di porbadia, adorak sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banu toru din ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siam di debata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosani, di sima ibana pemumulak sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangolu dohot na mate. Au persea di todi perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu sogo daging nahalang mangtayon, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabigema korsian punguan ina Kamis.
tabegema tikting ni huriata. Shalom, horas madihita amang inang. Tabegema tikting na masa doho nanaing masa di mingguta sadarion. Angka Romawi na parjolo goarni minggu. Sadarion ima minggu paupato dung trinitatis. Doho topik minggu maka holongi debata jala manangihon suarana. Angka Romawi na paduahon tikting na marragam. Na parjolo yanakon na sorang. Nunga di basa-basa hotu hata sadadak danak boru di keluarga ni amang Berman Juliadi Siagian inang Prestitiur Sarmauli Sinaga na di hari Senin tanggal 7 Juli 2025 sianwik saplopat NRJ 22 sada 5 tolu. B. Nunga di basa-basa hotu hata sadadak danak boru di keluarga ni amang Gorbi Wes Tumorang inang Desella Rosana Butar-Butar na di hari Senin tanggal 7 Juli 2025 sianwik 24 NRJ 2 sada 4 2 sia hipas dodak danaki rap dohot na torasna na paduahon ruas natabba mamuka sadarion minggu 10 Juli 2025 nunga gabe ruas ni huriata keluarga ni amang Bornok Haryanto Manalu inang Mawarni Simanulang rap dohot sahalak ya nakonna nasidaro sian HKBP Sipagabu Resort Rabe Distrik Toluhubang maringana di Jalan Golan Sukamandi RT Sada RW 10 Sada Kelurahan Karangsari Wik Pitu NRJ 25 Sadawalu Sada napatoluhor ruas napida mamuka sadariom minggu 10 Juli 2025 nunga pidahuria keluarga ni amang sadar hati gulo inang sedinista simajutak rapdoho tolu yanak konna sianwik sada NRJ sada 2 sada 4 pidda tu HKBP si Potangari Resort Ebenezer si Soma Distrik Sada Tabaksel. B. Amang Jongjong Lubang Gaol inang Marta Diana Nainggolan rapdoho tolu halak yanak konna sianwik tolu 22 NRJ sada 054 pidda tu HKBP Rogate Sepatan Resort Kutabumi Distrik 20 Sada Banten napa opaton peliat tadda holong situa pensiun sadarion 10 Juli 2025 di Paborhat Huriata do situa na pensiun ima inang situa Rubiana Tapubolon sianwik 10 tolu hobartusi sadarion di sude parminggota tapatupa do papungor pelean tadda holong tu inang situa Rubiana Tapubolon partording ni pelean ima sada A sada B doho 2 dorang sojamita jala pelea tadda holong tujolo dung sipul jamita napalimahon paborhaton situa pensiun di hari Jumat tanggal 10 Juli 2025 dung sipul sermon parhalado di patupado paborhato situa naung memasuki masa pensiun ima inang situa Rubiana Tapubolon sianwik 10 tolu marhite tiktingon pinangido matusude parhadado lao maddohoti ulaoni napa onopon pasahat ulos tadda holong sadarion minggu 10 Juli 2025 di parminggua pukul 11 wib di pamasa huriata do pasaha ulos tadda holong turuas na marumur 70 tahun tu 12 halak ima na parjolo amang mangara butar-butar sianwik tolu 2 Nyonya Gultom Lestina Raja Gugu sianwik 4 tolu situa poster si Marmata sianwik 6 napapaton Nyonya Tapubolon Damaris si Majutak sianwik sia napalimahon situa Doktorandus Perdinan Nababan sianwik 12 napaonopon mangapul sitorus sianwik 10 pitu napapituhor rotua silaban sianwik 10 pitu napawaluhon Nyonya Butar-Butar Wanda Opusunggu sianwik 10 napasiahon Baris Simbolon sianwik 26 napa 10 Marhusa Huta Barat sianwik 26 napa 10 sadahon Togar Butar-Butar sianwik 32 napa 10 duahon Samsurin Sinaga sianwik 33 napa pituhon pendaftaran sidi khusus di patupa huriata do marguru makatidakon haporseaon khusus turuas na marumur 21 tahun tugijang
doho na mangula manang karejo di luar kota Tangerang. Pendaftaran mamuka tanggal 7 saha tu tanggal 10 Juli 2025 maringana di kantor Huria. Jala persiajaran dimulai di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2025 pukul 10 pitu wib. Napa waluhon pendaftaran pargulu malua tahun ajaran 2025-2026. Di patupa Huriat tado marguru maka tidak kon hapor siaon tahun ajaran 2025-2026 alani i tu akayanak kon ni Huriata nanaeng marguru malua nunga boi mendaftar tu sekretariat ni gerejata di tiki jam kantor manang jam 10 saha tu jam 10 wib. Jala dibuang ma fotokopi surat tardidi doho surat pengantar sias situawik. Pendaftaran mamuka tanggal 7 Juli 2025 saha tu tanggal 1 Agustus 2025. Napasiahon rapot koordinasi. Di hari Jumat 10 Juli 2025 dipatupado rapot koordinasi badan usaha parar tahun Diakonia doho seksi kemasyarakatan masuk pukul 10 pitu wib. Napa 10-hon kompen pangula nagok tiki manang full timer. Di hari Senin tanggal 14 Juli 2025 di gereja HKBP Serang dipatupado kompen pangula nagok tiki doho keluarga masuk pukul 10 wib. Angka Romawi napatuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Naparjolo seksi remaja dohot pemuda. Retreat perguru persekutuan pemuda dohot naposo bulung manang PPND di hari Sabtu saha tu hari Minggu tanggal 12 sampai 10 Juli 2025 dipatupado retreat pengurus persekutuan pemuda dohot naposo bulung manang PPND maringanan di Pillanapitu Kecamatan Megamendung Bogor. Jala utusan siak kuriata ima Clara Pita Simamora dohot Noparia Pakpahan. Di pasu-pasu Tuhan ma ulaoni. Napaduahon seksi ama. Parheheon ama HKBP distrik 21 Banten. Paheheon ama HKBP se distrik 21 Banten. Dipatupa mulai tanggal 10 Juli 2025 saha tu tanggal 10 September 2025 doho tuan rumah HKBP Tangerang Kota. Aka kegiatan nana yang dipatupa boi mata jaha di warta cetakan. Jala kegiatan na pinatupa di bagasan mingguon ima perlombaan catur Sabtu tanggal 10 Juli 2025 di gedung sekolah minggu lantai 1 doho lantai 2 jam 10 Pak Wib. Doho tenis meja di hari Sabtu tanggal 10 Juli jam 2 siang di Soposaroha. Angka Romawi na paupatot diakonia manang pelayanan kasih. Poin na parjolo program seksi pendidikan. Marhite seksi pendidikan di patupado pasahato diakonia ima apresiasi pendidikan peringkat sada saha rodi peringkat tolu kelas sada SD saha rodi kelas 12 SMA manang SMK. Pengajuan sia situawik nabe saha tu tanggal 26 Juli. Penyerahan tanggal 3 Agustus di ibadah pukul 11 wib. B. Persiajaran agama Kristen dimulai di Huriat tahun ajaran 2025 saha tu 2026 di angka siswa kelas sada SD saha tu 12 SMA manang SMK naso adong guru agama Kristen asa boima pasurato diri tu situawik nabe saha tu tanggal 7 Agustus 2025. Paduahon ucapan selamat. Pangulan agok tiki parhalado do suderuas ni Huria pasahaton selama ulang tahun hatu tubuh tu 100 sadahalak ruas ni Huria do selama ulang tahun pardonga saripeon tu 24 keluarga di dok hatan itu hatta saya di lehom matuho si subut roham jala di pasau nasa sakami pesalme 20 ayat 5 B tuaka ruas ni Huria natongod di bagasa parsahiton saya ditupako tuhata magogo dohot hahi pasut tunasida di dok hatan itu hatta Sai homa pamalumau ale Jahoba asatung malum huhilala. Sai homa mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji-puji aku. Jeremia 10 ayat 14. Songonima tikting di mingguta sadarion diaka tikting naso jinahahon nuaing tajahama di buku acara digital naung saha tu grup WA di Ganup Week.
Molo adonga kana hurang takas di panuratono doho di pajahau di tiktingon. Tapatakas ma tu parhalado di wiktabe. Manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huriata. Jale di pasu-pasu manang parhalado doho ruas. Laho patupaho na kaulau na denggad di huria. Bae sangap ni guarni tu hatta. Horas. Tabegema kor punguana mahuria.
Mari demahita sian buku ede nomor 470 sada ayat sada 1 ayat 4 laos tapapung pilihan sada A sada B dohot pilihan 2.
kami ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na amanginang. Shalom. Shalom. Semangat dohita hape na mariba daon. Mauliate ma. Akamanginang di minggu paupaton dung Trinitatis Sadarion. Di minggu acara minggu patuluhon. Sekaligus paborhaton situa pensiun. Dohot pasahaton ulus hatu tuao. Madok mauliate itu Tuhatta mensyukuri tu 12 halak naung marumur 70 tahun tu gijang alayang godi partikianon di acara parmingguat tahun naung pasti 2 halak dang bui nasida madohoti keluarga sitorus inang buru silaban sian wik 10 pitu ala di bagasa persahiton pihak dope nasida di podoman di pasahatot tamai di hari Selasa di pertangyangan tong di bagas nasida di simeta pasahat hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan koar itu hatta Yesus Kristus natangihom mahatan di debata jamita natar surat di 5 Musa manang ulangan biddu 30 ayat 15 rodi ayat 20 hujaha madihita idama nunga hupapiliton tuho sadarion hangoluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagoan au matutu madokoko sadarion ikon haholongammu Jahoba de Batam, jalamat parange di akka dalanna, huhut mangaradoti akka patikna, akka aturanna dohot uhumna, asa panguluon naho, jala patoropon naho, jala pasu-pasuon ni Jahoba de Batappo, ditano sitopotommu nuaing bahen partaliammu. Alai tung sura marbalik roham dangoloho manangihon lam oloho elaelaon marsobatu akka debata siliban dohot mangului akkai. Napaboto hokyam maau tuhamu sadarion ikom mago situtuhamu jaladang tagamon lelek kamu mangolu di tano sitopotommu dung tari par Jordan bahen partaliammu jowokku masadarion langit dohot tano gabe sitidangikku dopak kamu paboa naung hupapiliton tuhamu hangoluan dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru dibaheni pilit mahangoluani asa mangoluho dohot pinopar musogot asa haholongammu Jahoba de Batam jala tangihonommu suarana jala marsilohot roham tuibana ai ibana hangoluammu hian dohot na pagijang umurmu asa tok-toko maringan ditano naung niwarihon ni Jahoba hian tu akka opum tu si Abraham si Ishak dohot si Jakob naing lehononna tu nasida ido sahatna hurian inay tuhatta na huhaholongi di bagasan koar ni tuhatta Yesus Kristus. Adong do sahala
filsuf, ahli filsafat, natar barita guarna namargoar Stephen Maddox, saya bukanlah hasil dari keadaan, tetapi saya adalah hasil dari keputusan saya sendiri. Di patorang ibana do, adong barita taringot tu dua halak bawa namangai paraplegia molo istilah medis. Ima hilangnya kemampuan menggerakkan anggota tubuh akibat kerusakan sistem saraf. Adong masahalak namargoar sikenet. Ibana atlet. Sebagai atlet, adong domau anang na 3 jenis di atleton digemari diikuti ibana. Sebagai atlet ibana ima, main bola, main gulat, martiju, termasuk dohok malange, menyelam. Di tahun 1970 ponggoldo rukuna dang patah jagung maksudna alai gabe piol-piol mak ala celaka ibana ditiki tanding gulat oroa di peocon diputar hon alona gabe ripong. Jadi gabe daul-daul ma rukung nai. Alani gabe mati saponggol do pamatang ma. Sian adora sahatu toru. Sangado didalani terapi marubat asabui mardalam muse huhut mamak ketukot. Alai ala dang tarjalo sana masai gabe mate manikko do ibana ala dihilala ibana dang adong belapatan ibana mangulu, jadi dia memutuskan bunuh diri. Nasadanari namargoar si Jim Gowan mate saponggol pamatangna ala honatiham donganna manang alona ditik kami bana gabe markursi roda mai bana alaidang gabe sumurut hiras ni rohana alati hasna songgop tu ibana sasada ibana do mangingani bagasna mangalop pasad diri manci pahean sadiri dungi payacon jabuna sadiri ala tongdo tetap ibana semangat berusaha tongdo menyetir sadiri ibana manurak buku gabe fotografer jalahyado ibana terjun payung dang minder ibana ala songoni kiadaanna si tongdo paddohan ni si filsuf natar barita naking, kita adalah pilihan kita sendiri. Gabe haau, gabe isiau, gabe songo dia au do manot tuhonau. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Adong do hatorangam maddok ganupari jolmaon membuat haputusan adong do 600 putusan sahat rodi 75.000 putusan ganupari diputuskan dalam hidupnya mulai sian nama buat haputusan isarani manodo pahean pakyon na sadari biar hamuak kenang haputusan muna dia teh merbaju nuansa kuning gold do guarri itu
Tuturu haputusan sadiri pe adong do. Makeup na dia mapakyok ku saunari nomor 4 do manang nomor 5. Ate listip na buado pakyokku. Itu. Margolang daw, marsibong daw buado. Pakyokku do jam tangakon. Adong na mamikiri laos mamutuson. Ahado si panganon nami, lopan nami sadarion. Itu. Sebelum dungo do pengai pikirihian, ahama bilang jahonon na. Pak ni bedua do arsikon. Itu dah manang dek kemas do arsikon. Apalagi tu akamata namar las niro hapi 70 tahun. Anggo sadarion tabo mazolok pat tabah. Las rohain na diputus sama mana bui panganon ni namar umur 70 tahun. Itu. Dalini horbodo itu. Tentu arong keputusan manang mangan disederhana mahitan no. Itu. Arong keputusan ajak manop paditata disederhana mahitan mangan inna. Arong keputusan ada yang dipau adope. Itu. Ada yang arong keputusan iro panida. Itu. Doh ragam ni akka haputusan sahat rodi samaul-maul ni nani adopan na ikut dibuat haputusan. Ima padok ni akan amalo. Setiap orang minimal 600 membuat keputusan setiap hari. Manang najab 3 ibana modom, laudo ibana tuzabuni ale-alena, tuhop barjabuna, marnonang, manang akadia maulon na sadari, dia selalu memikirkan dan memutuskan. Jala sudeha putusan na tinodoni ganup hita, ganup jolma, tagamod do adong do pakorhon na tungolu ni na mabuat haputusani dohot tu na humaliang na. Itu. Nabura do pe viral di Kutabumi do tehe na didobrak ditindas akka iana kota ibadah retreat di sana. Di Kutabumi, Sukabumi, ya, Sukabumi, Jawa Barat. Tentu naung diputuskan oleh orang tua termasuk akka pembina, panitia, tusi inganan nasida. Dan sudah biasa itu dilakukan tempat villa itu, tempat retreat. Alai adong makro nama saya nak pesongoni penindasan kasar ni na mengganggu ibadai, ternyata orang tua mereka termasuk panitia dan merasa kesal nasida karena itu keputusan bersama. Jana di Haporsiai nasida ada rencana Tuhan yang belum tahu mereka di balik peristiwa itu. Jala mulai tarida marhite nama sai dipastap hurum siamun ditarehon habirang. Yang lain berbuat jahat kepada mereka, tapi mereka membalas dengan kebaikan. Jadi molo na pinutuson akamangina somalna bertanggung jawab do iba aha na masa apa resiko yang terjadi di balik keputusan itu. Naku boto hamu akamangina akamata inatta na dilabung munai dongas saripe munai hamu do mamiliti mamutusoni, waduh, ingok be majo, sudah. Somalna molo na pinili do, tungat cim na nilopani tabudo.
Ido. Nakpe songon na lango-lango, tabudo ba, naninok pami, inna. Yang guna pinilitnya hanak go, dileot tu ibana, monokpas, oleh hati bah, alay malu nakpas, so nahupilit tiak ko, itu rin na ro. Na ipatoho-toho, doho awin na. Jadi alangkah indahnya setiap orang apa yang dipikirkan dan dia sendiri yang memutuskan untuk dilakukan atau bagaimana. Alai keputusan. Nah tapi sebelum mengambil keputusan ini, jolomar panukun mangido padapot sebelum dia putuskan. Laho pamorahon ibana, pabidakon pangatusionna mabuat haputusan ini. Di ngolu parto diope ido tong pangalahon masa turpukon ima tona manang pidato perpisahan ni si Musa tu bangso Israel nani uluhon na 40 tahun di parhorsihan ngai boto ibana nasodoho be ibana sahat tutano kanani nak peri boto ibana dak sahat be ibana alay tong do di ulahon ibana naringkan. Mamopai, mamudai, papiliton, dia si ulahonotton gabe hangoluan, dia naso si ulahonotton ala hamaguan. Dan ro pikiran na, sona sahak biatu sih, lok mai sih, inna gabe pasobbo. Selagi adong kesempatan nakpe hiradi boto ibana raksahat ibana tusi manang nakpe naung marumu ribana ngama tua ngadi eahi 71 20 tahun dak pola bema suanokku manggaon dang ninna selagi ada kesempatan diulahon nadingkan ibana menikmati parbueni imanang dang tapi dia berbuat yang baik. Manang tokinay na maho sa hanguluan di pardagingo di ibana, bahen na dinggan sadarion. Tung diboto marsugot, mate maaw, bayanok kudo na dinggan saunari. Songonido si Musa, di napinasa si Musa, at dorang so marsirang siyan bangso na niuluhon nai, ima bangso Israeli di podahon tunasida di papiliton tunasida balgado pakorhon ni nahumaliang lingkungan alangadi boto si Musa ise do siadopan ni bangso Israel di Kanaan akka si pilibegu do si sobba gana-ganaan bohado asa unang tartait na sida duksahat tuhuta tutano Kanaan naung pinarbaga-bagahon ni debata tuapuna dohot tunasida ida ubahen na say dipodai asa unang olo na sida dipengaruhi lingkungan molo denggado lingkungan ni ay manotuhod dia kamanginang molo na denggado lingkungan ni badenggam manarotusi alay boloroado lingkungani nakpedenggakyani barotusi alay ala pengaruh lingkungan boy do nabot tarhiang gabe birong ido naburjuhiang gabe takkang naringgatsiang gabe losok ido nani ida ni si Musa ala plin pladdo bangso Israel pengalaman ni si Musa selama di parhorsihan holan tarsorna sida male marungutungut ay buharo Musa tikki di Misir sonang dok boy do mangan hape di buak ko hami tu son ommanei male holat dapot si panganoni bah dang percaya diri ngadi orai buat maalangam musaunari sari honon di batado marsugo inna itor dipabuat macai gudang satu sadia leling HP marsugo nai bari-bari dang buyan langon
Apa luja may mana pa pumupungo ni. Dang uduk tuhatan ni debata na tinonahon na marhite si Musa bangso Israeli. Hona diri na pikiran na do dipakke. Ido ubahen na say dipopai dipaingot si Musa bangso Israel adorang sotari parnasida manaripari ay Jordan tutano Kanaan. Di baheni adong piga-piga to na arga si pahusor-husorotta siat turpukon. Manang hudok matulu asa tertaboto hian taparede molo sada anon berarti dua naik. Tasori marupani. Na parjolo guru lomo ni rohani jolmaido manodo dalan sipilitonna. Oputta na jolo dihaporseai na adong turpuk manang sibaran. Adrakso Kristen depe. Manang didok di hata na asing di hata Indonesia takdir atau nasib. Tod dini jolmaido na manodo turpukna. Adorang sosorang dope jolmai tuhas yang anon. Lapatan na di siubiod dope nga adok turpukna. Molo napugos ibana, napugos maturpuk ni. Karena itu sudah ditakdirkan. Ima sibaran. Pemahaman ni oputa na parjolo adorang so si huton Kristus de penasida. Di tonga-tonga ni halak Kristen pe gabe adong do parsualon, paraloan. Naso marhaujungan tona manang doktrinon, ajaranon. Di hapurseaw ni ugamo na asik pe, loho do pangatusion taringot tu suratan tangan, manang takdir. Lapatan na, torok do halak na mga rajumi, nunga dito tuhokyan, nasib, takdir ni sada-sada halak. Salo-jalo jani ibana pe mangula-ulaon na saburju-burju na molong ay takdik hon pogos may. Sa pistar-pistar na, sa malo-malo na, molong ay takdir hon, dang boy ibana gabe karyawan pejabat tuakatik kinanang ro. Nakpepistar burju alang aturpuk na gabe helper manang gabe budak ima nguluna. Godang do akka pemahaman nasongoni nang sahat tu partikyanon. Takuboto hitak kamangina. Lapatan na torok do halak na mga rajumi nunga ditot tuhokyan siya mulana sudung ni pardalanan ni ngulu ni jolma di hasyanganon. Tung malatsiap pe karejoi molo nga diturpuk kom mamora mau. Tung oto pe pejabat mo. Alang nga turpuk na pejabat. Molo nga paborokyat turpuk na ba kontraktor mo. Molo nga kumadat turpuk na ba bos mo. Si hormatan. Alay yang gomangihuton turpukon akamanginang, di luas debatado jolmay manodo dalan si dalanan na. Jaladalan na tinodo ni jolmaido na manotuhon do pak dia ujung na. Dang dung debata mamaksa jolma mamilit asaibana di huton, asaibana di haporseay, asa marsobba tu ibana. Alay guru di jolmai sadiri do manang ise si sobaon na. Alan ido ubahin na tahapor seay adong do kehendak bebas. Free will. Bebas do mamilit. Ise do tuhakku. Molo penatoras menganjur hotwak kaya nakon na
Siutok Kristus mahoda inna itu anjuran haputusanna di ibana dong. Jadi dang adong maragama na ikut-ikutan. Molo adongi dang adong parbueni rumar doe. Jadi hita kena pungu di sona kamangina dung makatidakkon haporsiaon. Dung makatidakkon kaporsiaon kita itu menjadi keputusan final mangihutton Kristus debata ama anak dohotod di porbadia. Itu menjadi keputusan. Molodang boido hita moleng-oleng. Di baheni yak kamangina macatikos donani do ni pardihutani Presiden Amerika Serikat namadok songonon. Pada akhirnya kita membentuk kehidupan kita dan diri kita sendiri. Dan adong nabui membentuk kita sendiri dong. Songo dia topat ta. Songo dia rumang ta. Songo dia pangalahot ta hita do namanot Tuhon. Proses tersebut tidak akan pernah berakhir sampai kita meninggal, ninda ibana. Nak pedinggak kita saunari, anggo sahatu sebelum kita meninggal, dang denggan marisuang do, na taulahon nasaliling nau. Jadi dari awal sampai akhir kita yang menentukan isi hita. Proses tersebut tidak akan pernah berakhir sampai kita meninggal dan pilihan yang kita buat pada akhirnya menjadi tanggung jawab kita sendiri. Ima nanidok ni si Roosevelt, inatani Presiden Amerika. Jadi masa depan dihangulua sogot dang bui amatta manang au manot Tuhon tu surgo do hosogo tinang niku maddo inatta di jabu. Dang. Ikon ibana do manot Tuhon tu surgo do ibana manang dang. Dang au. Ala padita do ba datuk sebuah tanggung jawab mudah istirim nak dao. Masing-masing do pature dirina manot Tuhon ise hita. Na mangihuk ma na paduahon. Jalon ni jolmaido parbue hobartu na tinodona. Setiap pilihan memiliki konsekuensi. Adong do padohom madok bermain air basah atau bermain air basah. Bermain api terbakar. Sudeha putusan natapilit salilingoluon tagamot tado parbuena. Apa yang kita tabur itu yang kita tuai. Ido gotilon. Dibaheni dang tarbahen haporseon ni hita jolma songon na dituri-turihon. Arang do turi-turian. Madok songonon. Adong malau marminggu di joloni garejai. Martangi yang maibana. Adong patung Kristus di sini, di jolona martangi yang ibana. Di pasahak mapangiduan na. Di bereng nama mereng. Alai adong muse jonok tu si simbol gabbar ni sibolis. Merek ma muse ibana tu si. Songon na martangiang. Bah, ay basa songonihon inna nama mereng. Martangiak ko di joloni Yesus. Alay martangiak ko di jolon sibulis inna. Ay butido dabwa. Bea dang di jalo Tuhani tangiakku banang ko pala sibulis somat jalo inna. Ngoleng-ngoleng. Adong cadangan dang hot pendirian na. Sasitong na apa yang kita pilih ima. Unang ngoleng-ngoleng. Alania kamangina padohan nasongoni dang sitiruoni cara nasongoni dak sitiruoni.
Danga dong titik netral di haporsiao. Alai ikom martotu do pak dia sudung ni haporsiao ta. Molo de batata sobba hangoluam majabarta. Alai molo tatu dalho de bata hamagoam majabarta. Napatoluho di sosohod do tuhita mamilit naumuli ima hanguluan. Wahamu akka manginang nakingang nga hutaringoton. Isi do mamilit do nga saripeta. Molo na piniliti do, molo hita do na mamiliti, ba memang nauli diau naroa di halak. Diperjuak kodon, dipertahat kodon sahat tuna mate. Sinirang ni hamatean. Somal na ido. Molo na pinilit do, partahat tunot do. Jala mekanisme ni parsaripiyod do molo adong beda pendapat. Alai beda pendapati dangga betu parsirangan manang tu parbadaan na malubihu. Karena memang saya telah memilih dia menjadi suamiku, menjadi istriku. Baik buruknya adalah tanggung jawabku karena dia adalah pilihanku. Songoni donang namaragamau. Tunggudang pe mangelaela baik sekte-sekte seperti HKBP maju tadok ropani. Bisa dua marben dia nama macam ninna kan. Apa disi seolah-olah monoton ninna. Molo naung di hangoluhon dipilih gabe ruas ni HKBP ima. Jala HKBP ruas doho parhalau doido masih paunian. Nunga adong ketentuan, nunga adong aturan, boha huriai asa gabe lomo nerohani debata, asa huria na mangulu, huria na berkembang. Molo hamu akamang inang nama jalo ulos 70 tahun. Boha hamu do manot tuhon mamutuson ikut jalo muna ulos 70 tahun ni uban na husukut to ni adong do naso olo majalo ala adong pikiran na molo di jalo i pedek maumurna tarsongon na marlon na bariyai marsasahalak marsahit ibana disosoy marlon na bariya dang na anon itormati awin na tapi sa sitong nadang. Jadi molo taputuson majalo ulos 70 tahun itu sebagai ungkapan syukur madok mauliate tu debata. Hobartu pesalmen 10 ayat 10 do ayat 12 usaha hoppenno. Jala memang par pesalmen madok olak ni 70 do umurta alai molo dieak lobi siani hangaluto do jabarta mangihutton penelitian ni huriatta HKBP otik do ruas ni huria hira-hira 10% do ruas ni huria HKBP namangeak sahatu 70 tahun molo di tingkat desa nuaingon kira ditoruni 10% do. Mungkin karena perawatan. Doh malu jahu terpaksa karijo hape nga umur tua. Doh akan asin. Alani ganu pita na mangeak sahatu 70 tahun umur ta batadok mamauliate ba. Ya pihak kamang mulo sahata 70 tahun, syukurlah. 5 tahun duk pasiun, hunikmati 5 tahun ini pengamau lihat ya, bah memang itu. Alani akamang inang, dia mana tinur pukon ni debata di hita di partikianon hamau lihat homma. Unang adong penyesalan. Suaksong inang di inang boru tapu bolon, nanang pasiun natena. Hamudo mamutusok kamu na jolo gabe situa. Si Paulus
Imana do nama mututson gabe sihutto Jesus ibana gabe apostel. Ala imana do nama milit mangihutton Kristus apapun yang terjadi dia tidak menyesal. Sahatun natar hurung ibana nas do rohana ala Kristus ibana tarhurung. Gabe di surat ibana masurat patoguhon haporsiaon ni Efesus melalui si Tikikus, si Tikikus nakingan di epistel tayo. Pabuaon ni si Tikikus do taringot tuau. Lapatan na ukaci do na hutaon siya natinaumu di Efesus. Alay marlas ni roha do ala huhirim, huhapor siya adul daw dumenggan umuli. Olop-olop na sumurung do si jalok kusogot ana si taon onwain. Ala parsihohoton na di Kristus i. Jadi molo situa pe dipilih situa ya siap menjadi pelayan jala aha pe namasa di ngoluna sahat diula tohonanna. Jadi molo inang pai hutihut secara minang gudang do pergumulan dia do pihamu. Alai sahat do hamu sadarion mangula tohonammu. Mau lihat mah, margogo mainang, manang sadia liling nai pe mangulu ate, dainang da, manang songod dia pe borak nina ni adupamu muse, tuhata margogo ihon, nasa pakkubasyommu, dihuriatta nasa liling non, dipasu-pasu tuhata mai, gabe patoguhon haporsiawan ruas ni huriatta, mabuan tu haulion tu akatiki nanang ro, huriatta HKIP Tangerang Kota. Sautik nariak kamanginang, huparrohahon molomaronan sadaina di onan najulu nuai ngopera tong dosongoni sai diadangi ibana do situ horonna isarani aka sayur-sayuran marupani jolo di jama do dipilit dia do si buaton dia do situ horon. Tentu pasti memilih yang lebih baik nadumengkan. Puasa manat mamilit unang adong panol solionan no. Jadi sebelum dipilih takas jo di pareso, takas jo dipikiri sebelum ia memutuskan. Ala dinggaddo ikut jamot laho manodo mamutusson si putussonon manodo si todon. Molo rikot nanget disulukiti unang gabe sumolsol dipudi isarani na mangaririt ikut takas hatabata madok pertadang nina doli-doli bahwa upertadangan do boru-boru lapatan na utakasad do parupuan manulikiti isi do bawai unang asal diudukon ay boy do songon najolo sada bawa doli-doli martadang unio balbal do sigaret na biasa alayla martadang dibuan galan manang Malboro hola sahali holan mengambil hati perhatian ni parupuan alayang go parupuan roha do diririt ise do sidoli sebelum diudukon ido HP ubahenna moloro sidori pertadang diuji do setia do ibana paimahon alus sampai mang napiga borngin mang napiga hali ro ibana tu si duk pepe sekian kalihon asa diudukon termasuk dari pembelajaran jala parupuani ikut takas do jolo ditadda ise do naroi baru diudukon ala sekali diudukon bambar tujuan nagabe dongan nasari pedoi sahat tu saur matua unang adong penyesalan amanginang adong do edekor nama no soihita judulna sehupai mai madahurip pudo eddehonon ni punguatta nasugup hutangi hodang adong nakingap pedang adong alai tong domar pardomuan punguan ina kamis nakingan nakpe galubang tapi karena Tuhan menyertai sahat tujuan
kita mampu melewati songoni nang akamat nate di sarihon. Sabo hape taho pae ningoluon anggo debata toktong do manarihok kita. Persoalannya apakah kita mau di sarihon manang dirita mamikiri panarihot tadi dirita. Judul ning lagui pilih mahangoluani. Tahun 80-an don. Nunga takas di botohona ni dokni Tuhan Jehovah debata. Itu teh? Edeni sedoi di huriat tahun. Punguana madonin nate. Kantata. Wah, oh itu teh. Naso jadwal lasi dari pe markur di bagasan minggu nate. Itu. Di referen nai di dok pilit mahangoluani sai pilit manadu menggani asa martua homuse dohot pino parmusogo asa martua homuse dohot pino parmusogo dibaheni tapi mahanguluani asa martua homuse dohot pino parmusogot. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam di bohaliho marhite naposom si Musa bangsom napinilip mi si ihut toko asa hodi ihuton hatam dihanguluhon ai ganuk nama kanguluhon hatam nabadiai ido nataruli hanguluan nataruli tua nuaeng nang sogot ima nang hanguluhonon nami napungu di sot Tuhan hatamima nagabe hanguluan nami ale Tuhan hutang yakon ruas ni huriam HKBP Tangerang Kota name met rodi nama gudang sai todimma manogihon tudalan lomoni roham asa mangulu dapotan tua ajari ruas ni huriam marhite todim mabuat nasa haputusan hobar tulomo ni roham si hanguluhonon na baik pribadi ditongani keluarga punguan nang ditonga-tonga ni ragam ni akka ulaon na asa dapotan tua dapotan las ni roha unang adong akka panol sorion todi mima manorangi roha pikiran asa dipilit nadumenggan si hanguluhonoton ale Tuhan hutang yakon damang dainang naung dipasuh-pasuh hoko umur 70 tahun tu 12 halak ruas ni huriam mauliate mah didongani hona sida sampai di eak umur naung pinasuh-pasuh hommi songon panari hommu padonganiomu nang tutiki namangihut di nalam maul dalanan perdalanan ningolu perdagingon ala umur nalam manua marhite todim sai pargugui mah molosolupe akka sitaonon todimima manukoli asatong tiur rohanami rohani amang inang na marumur 70 tahun tugijang hot di hatuonna sahat rodi ujungna ho debata ho dipuji ho haporusanna dipagonggopon daging nang todina tuho suak songoni manang inang situa boru tapu bolon napaborhaton nami sadarion pensiun Tuhan godang do akka hamaolo di bolus inangon
saliling dingoluna na sailaunon duk koca majalo tohonan ibana. Alay sahat do marhite pangurupyommu diulahon tohonanna sahat rodina pensiun. Asima roham say toktong ma todimi marguguihon. Asamo nang ibana manaluhon akka nadukduki. Di tonga-tonga ni ngoluna, di tonga-tonga ni rumah tangga, nang di tonga ni nahumaliang sape. Ale Tuhan, say pasu-pasu ma huriamon, di bagasan mingguon, manopot akka ulaw nabe, dongani, pasu-pasu, nasa nahuula hami hobbar tulomo ni roham, siani tarudi hami, akalas ni roha, dalam nami makanguluhon pasu-pasumi, huhut mamuji pasangapo. Urasi mahami Tuhan sian nasa hagaleon, sian nasa dosa nami be, asa talup hami gabe hasahatan ni akka pasu-pasum. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami. Amin. Maredde mahita huhut papungu pelean tadda kasih tadda holong tu inang situa rubian na tapubolon na tapaborhat pensiun sian situa sadarion. Maredde mahita. Jesus
Nuaeng sahak mahita tu acara na mangihut na parjolo, acara pasahaton ulos 70 tahun, alanita paradema edeta nomor 706 ayat sada ditiki marede hita Roma tujolo damang dainang nanaeng majalo ulos 70 tahun. Marede mahita. Di hamua manginang ruas ni Huriah KWP Tangerang Kota nong marumur 70 tahun sadarion Huriata pasahaton apresiasi ulos hatu tuaon dalat tamadok mauliat itu debata ala pangiring-iring yonna pangaramotion na dihamu sian nasailaon sahatu tikyon di bagasan hahipaton jala di pasuh-pasuhon umur nagajang dihamu adorang sohu pasahat tami ulus hatu tuaon nasian huriatta husahahom majolo hatani debata na tersurat di Pesalmen 10 ayat 10 dohot ayat 12 didok songonon. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagogoon situtu di eak do 20 tahun. Jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot halojaon. Ai hatop situtu do lao salpu jala habang dohami. Sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami ido sahatna di pasu-pasu tu hatama hatanaon nagabe tukot sulu dihamu tutik kinaneng ro madalani ari-ari hatuau muna amanginang nuaeng hupasahatai ma ulus sian huriata lasmaro hamu majalosa. Jangan diperjuangkan. Natunu.
Jadi tauduti mamuse acara di tiki maredde hita laho pabor haton pensiun mula maamang nama doh inang nama jalo ulus tubang kunabe dungiro manon muse nanaeng pensiun. Ada raso tauduti acara ni lehon partikian manggobar jolo satokin. Maredde mahita. Asimaroham alere bata. Nunga jongjong di Jolota inang situa naung marhobas di HKBP Tangerang Kota ima inang situa Rubian na Tapubolon. Mamuka tanggal 20 Juli 2000 ualu. Sahak Rodi Sadarion Minggu tanggal 10 Juli 2025. Mangihutton aturan ni HKBP 2002 dung amandemen patuluhon Ponggol papituhon biddu 27 ayat onom taringot situa poin onom ayat onom pensiun do sahalak situa molo dung marumur 65 tahun alai hok do tohonan hasitua onna jala pasahaton ni paditaresot masurat pensiunna alani hupasahat tami matuhamu hata mauliate disude pakobasion naung ni ulamuna di huriaon. Sadi pasu-pasu tu hatta masude ulaon hasitua muna. Bahes sangat di guarna dohot hatotogu ni haporseon ni ruas ni hobasa muna. Atong tagan so pinabor hat hamu madalani pansiun sian ulaon hasitua ni tangihok kamu majolo di jahahon sekretaris ni huriata SK pensiun muna. Upasahat taima partikian tuamang sekretaris majahahotsa. Surat keputusan pensiun penatua nomor 0244 garing 2102 01 garing 0201 garing 7 Romawi garing 2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten berkedudukan di Kota Tangerang Provinsi Banten menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdaftar di dalam aturan peraturan HKBP 2020 tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama Sintua Rubiana Boru Tampubolon, tempat tanggal lahir Pematang Bandar 26 Juni 1960, ditahbiskan Minggu
20 Juli 2008. Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Week 13. Masa pelayanan 17 tahun. Pensiun dari penetua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penetua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di HKBP Tangerang Kota Minggu 13 Juli 2025, Pendeta Resort HKBP Tangerang Kota, Pendeta Sabar M. Manulang SPT, ditandatangani. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan Sekretaris Bendahara Resort, Sekretaris Jemaat, dan Ketua Parhamarangion Parhalado. Mau lihat ya? Au Pandita HKBP Resort Tangerang Kota pabor hatok kamuinang situa rubianna tapubolon mamongoti ha pensiunon situa di HKBP Tangerang Kota di bagasan koar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohoton di parbadia sai di pasu-pasu debata ama pakobasio muna nasai laon bahen sangap di goar ni Tuhata. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate marohanami tuho ala asini roham natoktong mangaramoti ngolunami sahatu tikyon. Tarlumobi di ramoti hodo naposom naung makobasi gabe situa di huriam HKBP Tangerang Kota. Ima enang situa rubian natapubolon saleleng 17 tahun. Nuaing bongok manasida tu masa ha pensiunon. Sai pasu-pasu maaka pakobasion naung niulahon ni naposomon di huriam. Asa marparbue jala gabe hasangapo di koarmu. Huhut gabe lasniroha di huriam. Dongani jala iring-iring ma naposom madalani ari-ari ningoluna. Jala sai pasu-pasu madohot saluhut keluarga. Asa gabe keluarga sitidangi Kristus manasida di tonga-tonga ningolu siapari nang di masyarakat. Marhite-hite goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hamituho. Amin. Jadi inang situ nami pasahaton ni huriatta ma sonari tuhamu tanda kasih holong ni huriatta madok mauliate tuhamu siala pakkobasio muna na 17 tahunon di huriaon di pasu-pasu tuhatta ma nasa pakkobasio muna suak songoni nang keluarga. Tujuanon Tuhan taman dongani hamu rap dohok keluarga tongdo hamu gabe saksi Kristus marhiti tohonan najinalomu ditongani nahumaliak kamu lumobi ditongani keluarga noeng hopasahat taima tanda kasih Tuhamu nasian huriatta. Mangadok ruas mainang. Noeng hupasahat tayo partikia madok hata mauliate putusan sian ruas nani wakilan ni amang situa panser purba ala sian uik 10 tolu donasida
Selaus amang situai mewakili ruas ni huria sian wiki pinasah mapartikian. Shalom. Horas madihita saluhna. Naparjulu Tuhamu nama amanami inanami ruas niha KBP Tangerang Kota. Takas do teida nuaing dison inang situa rubiana tapubolon pensiun manang purna bakti hami dongan nasida sian wek 10 tolu mangido Tuhamu akamang do tamu inang hahanggi na pinaribot sa luhuna atik adong na lubi hurang pelayanan ni inanami di huriat tahun hami songondongan nasida sian wek 10 tolu mangidohot Tuhamuna ruas ni KBP Tangerang Kota mangido maaf pami amang molo tungadong na lubi hurang di pelayanan ni inanami dison atong salinay gumos mapangiduan nami Tuhamuna amanami dohot inanami sa luhuna masih tangyang mahita lumubi ma inanami dison inang situa rubiana tapuolon sailam tu sehat na manasida di nama jalani pensium manang purna bakti iman abui pasator nami tuhita ruas ni KBP Tangerang Kota suang-suang ni manang dihita dongan nami parhalado na dong di KBP Tangerang Kota parhalado ama dohot parhalado ina molo songok kami manibang ra danga palagudang dope manada inangon luwi akka situa na baru memang anggo inangon hami sangat sedih do sa usul lali nangon 3 tahun na lewa pidda do inangon tu Bekasi manghiuto na kapaparan na sida molo peser muk kami manang pertanyaan sa Bekasi may nangoro madapotok kami alay sedi usahaw ni nangod do tami bergabung do 10 tolu do tu ser mo pedi usahaw ni nangod do ala dito akadong aku parhalado molo tung lululuro hamuna hurang do inangon sermon manang pelayanan alay song ni mapartikia dalani daw ningan nasida di Bekasi setong do di ben nasida waktu nasida ro minimal 3 hari manang 2 hari sebulan ro tu pertanyaan do tu sermon alani di dong aku parhalado dia kapelayanan na lebih hurang na pinatupan inang situa rubiana tapubolon hami songodongan nasida siano 10 tolu mangido mohon maaf akka na ulima taparyahi tu akka tikina mangiuton suang-suang ni manang tu amang padita di bagasan obason songon uluan ni huria KBP Tangerang Kota hami gudang madok mauliate amang na patupahon pensiun di bagasa sadarion sailam tugajang nama umur ni inangon song ni mana amang lam tudenggan nama kapelayanan tu akatik kinamang hiuton suang-suang ni manang tu inang rubiana tapuolon mauliate ma di Tuhan inang di kesibukan dohot diakka las niroha nang jut niroha di hamuna inang dohot dohami merasahoni diwi 10 tolu alai tung takas do hilalau kami nang pangulau muna diwek ta wek 10 tolu hamu do songon situ wek sediliak kamu do gogo do pikiran muna diwek 10 tolu alani mauliate ma di Tuhani di pasiat sampai di bagasan tikyo di bagasan hai pasol pensiu kamu nang tong mama setangnya kamu hita tu akatik kina mangiton hami pe boy nian songok kamu hadua mangiu pensiu denggan di bagasan las niroha molotuk song ni pe dang adong ruas nuaing doho inang ison tunggu dia rohamuna molotung songonau pe mewakili sen ruas ni we 10 tolu las marohamuna totong matu hatta nama dongani hita imana wo pasat tami mauliate horas Tauduti mamuse madok hata na mewakili sian parhalado pinasama partikiatu inang situa Rospita Manurung
Horas madihita manginang. Mulai ate madituhata. Mulai ate manang dihita saluhutna. Na parjulun ho parsangapi hami amang pendeta resort, amang pendeta sabar menulang. Dohot akka amang pendeta. Inang Bibil Pro full timer. Nah parsangapi hami dong aku sudi parhalado HKBP Tangerang Kota. Dohot sudi hita na pengudison amang inang. Mulai ate maritu hata, mulai ate manang dihita saluhutna. Songonima tu inang. Situ arubiana tapu bolon. Ima tutu apalah di bagasan sadarion ma ari nauli, ari nalehet. Ari pensiun manang purna bakti di inang. Selama ma tu inang situ nami. Sahak do diulaho tohonami. Dang sudi sahak mangula tohonanna. Buasa adong do ala namar sahid gabedang sanga mangula melayani dang sahat tuna pensiun adong do ala nina modding. Alai mulu di inang bapuji Tuhan. Sahat do sampai 15 tahun. Mulai ate di Tuhan. Songon do ni situa week 10 tulu nakin agak jarang ala ni keadaan. Mulo inangon di awal pelayanan bagian diakoni sosial mah rap hame. Dang dope gudang situa di HKBP Tangerang Kota 50 halak dope hami. Hami mah keliling tu sudewik manopot akan namar sahid tu sude tu rumah sakit manang pe tu jabu manang pe ulaun habot ni roha. Rajid do inangon. Nanung pede akhir-akhiron alam matua. Agudang tong aka dongan situa aka nong poso. Jala muse di do amang situa wik nanakin pidda tu Bekasi ala ni keadaan. Songon do ni amang pendeta resok nakin gudang do pergumulan na dialami inangon. Toho tutu. Saya mudah-mudahan mak lam tu sehat na kota Boruta te lam tu sehat na. Hipas nang inang pehipas, oke? Tetap semangat inang, tetap semangat. Holan sian perhala do inang pensiun. Anggona melayani terus do seumur hidup. Dan ikon holan di gereja, di akal lingkungan. Binoto do inang, di keaktifan ni inang, na melayani di akal lingkungan, merjamita di lingkungan, di punguan. Songon di do nang najuli inangon, sangat dotong mengajari punguan ina Kamis, sonari ina Kamis, mulu najului ina Selasa najului. Jadi 10 tahun menangon marhalado di HKBP Tangerang Kota 2,5 tahun learning. Saya mulai learning pe nung aktif inangon di diakoni sosial. Ima ulauna na apa na paling utama. Jadi selama madi inang dah sahat do inang tu diula inang ulaun ahad gua he sahat do diula inang ulaun hapar haludon ni nangi. Jadi selamat menjalani purna bakti mah. Selama kita menjalani pelayanan dang tagamon dang adong na hurang lobi di pabahenan nami sude hami situa. Na adong di HKBP Tangerang Kota. Pada saat ini kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan kedepannya kita tetap berhubungan sosial dan kita tetap eksis dalam melayani, dalam bergereja. Sehat-sehat menang. Saya sama sakat ni rohani inang, lam tu sehat nama Boruta Sianti, lam tu sehat nama dapat ni anak tama sirokat ni todina. Sehat menang, semangat menang dah. Mau lihat masuk ni mahata sian ahu, sian hami na mewakili parhalado. Horas. Siani mainang dah. Noaing hupasahat tayo mapartikian tu inang na baru pensiun lahu mangapu.
Puji Tuhan, madok moleate hita tu amata debata perdenggan basa di sude asini rohana padongane onna di hita saharodi itu tikion. Moleate ma di amang pendeta resort, amang inang pendeta full timer, inang Bibel Pro, do sude dongan perhalado, di sude dengan basa, dohot bimbingan, arahan, dohot sude naulina dengan saran-saran nani lehon niala amang terlumu bima amang pendeta resort mulai tegodang amang, Tuhan tetap mangalehon gogo di amang, memimpin Huria Tanah Bulunon, Huria HKBP Tangerang Kota. Songon itu dong aku perhalado, rap berdoa, rap masih tangyangan mahita. Tetap hamu dalam pelayanan bertugas melayani Tuhan di rumah Tuhan, melayani jemaat dengan tulus, margogo hamuna, sahatuna pensiun mangnang purna bakti di Arinaung di Tuhan tuariakan naneng ro hipas-hipas sehat-sehat tamu mangula di huriata jala banyak berkat amangin teh songoninang di ruas ni HKBP sude sian sudewik dohok Jayanti manang di dia pe hamu tinggal. Tuhan memberkati naulina dengan na pinasaha muna sehat-sehat panjang umur madalani kehidupan sehari-hari tetap kuat di dalam iman bersama Tuhan Yesus kita tetap selalu berjalan di jalan Tuhan dan tetap mendapatkan kasih karunia anugerah dan berkat dari Tuhan. Tentu godang kekurangan di dalam masa pelayanan 10 tahunon sebagai manusia tidak terlepas yang hahurangan na sengaja manang nadau. Mangido maaf sebesar-besarna Tuhamu amanginang dong aku perhalado sude biarlah Tuhan menyertai kita sekarang sampai selama-lamanya. Iman aboy hupasaha amanginang teh puji Tuhan. Noaing ta uruti ma acarata maret de mahita laos cong-cong mahita saluhukna. Moti malakaku di dalam hati nurani, usai pagogoi rohaku, mangarado tiang kami. O sondang sian surgoi, sondangi rohani. Tatangyak koma peleata, ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutos. Hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasyak kami pelianon pati bulhok karajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion.
buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon kodirori irodi salu pasahat itu onasos ako. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmo, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan, namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim. Amin. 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 Horas madihita saluhuna. Mardomu ala gudang dosi jalangot tasaunari, tujulu marohita majalang na pensiun, nama kubasi mingguta dohot nama jalo ulus 70 tahun. Jongjong mahita dison asaro dongata majalak kita.